halamsago tini barath ha kotor yoksama sa eba 15 August Independence Day. Tini salono British rok barath no YAKAR klakmani sa. 15 August 1947 eba barath yoksama manpro Tripura bahai halok longmani. Narok o channel no subscribe khaya gongge subscribe khlainadi ei o video no sajak kendro share khaidi phaidi hinke tinini main topic o sung thanglai August talni 15 salmari India haste bini swkangni salno wngkha 1947 BC o British rokni hapang paithago. Tripura ni bagui o sal wngkha bini kwtal swkangni India ni hasteo kwthalaimani sal. Tripura swkang manikyo bubagra rokni thani wngui tongnai bubagra ha 1949 BC ni 15 October salmari o India Union ni bisingo hapka. Aboni ulo 1947 BC ni August talni 15 salmari o India Union ni bisingo hapka. August talni 15 sal bai kwrwngui Tripura ni koktwma no twiwi teibo kwrakhe nai naidi. Tripura ni koktwma Tripura hasteo kwbangma tei kwbangma koktwma tongo. Bini wngui phaimani swkangni jorao simisi wngui phaikha. British rokni yakni bubagra haste wngmani swkang manikyo ha bubagra rok kwbangma bisi jora bubagra wngui tongkha. India hasteo hapmani 1947 BC ni August talni 15 salmari o India hasteo swkang wngui tongpru Tripura hasteo bo kubuni ha bubagra hasterok haikheno India eba Pakistan bai thancha wngmani option tongo. Tripura puila Indian Union bai 1947 BC ni August talni 15 salmari o hapka. Pia aboni ulo 1949 BC ni 15 tarik October salmari o official India Union bai thancha wngkha. India haste bai thancha wngmani. India bai hapmani yagulo Tripura 1956 BC o Union Territory wngkha tei paithago 1972 BC January talni 21 salmari o full flag haste wngkha. August talni 15 August salno palaimani Tripura o. Tripura haste bo barath haste haino August talni 15 salmari o Independence Day palaio. Obo British ni raida paithakmani tei barath hani sovereign nation wngui himnani chengmani salno twiwi. 1947 BC ni 15 August talni salmari o India Independence manmani yagulo Tripura 1947 BC ni 13 August talni salmari o barath hasteo bangjakna bagui Instrument of Association o sign khaikha. Oboni swkang Tripura hasteo khoroksa bubagra hasteo tongmani. Tripura 1949 BC ni 15 October talni salmari o official barath ha kotor bai phaikha. 1956 BC ni September talni 1 salmari o Union Territory wngkha tei 1972 BC ni January talni 21 salmari o haste wngkha. 1947 BC ni August talni 15 talni swkang Tripura hasteo manikyo raida rok bai sekjaknai prince haste tongmani. 1947 BC ni 13 August salmari o Maharani Kanchanprabha Devi bini minor bwsla Kirit Bikram Kishore Manikyo ni bwkhaktwi Instrument of Association no sign khaikha. Obo bai Tripura India Union hapjakha. O haste ni ulo Tripura 1949 BC ni 15 October salmari o Indian Union ni bisingo hapka. 15 August Tripura haste ni laibuma o kaisa khakchangma tongo. Tamoni hinba obo salno
India haste ni Swkang mannani sal tei Tripura bo o salno India haste kaisa ungnani lamao hapka. Swkang Tripura hasteo sakni busthumnai tongmani phiaba barath haste hapmani yagulo Tripura Indian Union no hapna tinui chongkha. Hambai hingke norok o video no bujioi mankana tei tini hai barath yoksama salno norok no jotono ani YouTube team ni hoite norok no hambai janogo tei norok o video no like ridi tei kwbang kokborok nungnai jat no norok share khairidi tei o channel no bo subscribe khlai.